Hola chicos de YouTube, ¿cómo andan? Espero que la estén pasando muy bien. Yo soy Revenant, y hoy, como ven en el título, vamos a ver cómo Sniffles se infectó con la amnesia. Empezamos ahora. La primera es que pudo haber sido un infectado que llegó al laboratorio y Sniffles logró matarlo, pero se infectó con la amnesia. La segunda es que al ver el poder de la amnesia, se inyectó el ADN de Flip y por esa razón, están todos los científicos muertos. Y tercera y última, pudo haber sido Sheva y lo infectó. Bueno chicos y chicas, hasta aquí el vídeo. Sé que es corto, pero era para resolver una duda de la comunidad, así que dejen su like para más vídeos. Chao.